Jotono phung kaham tei haino hai lamsogo tini nani tei kaisa kwtal vlog o. Thuma bwchamani, tini bwchama saljwk sukha watwi bawi tei bwchai manliya. Hwnkhe tabuk thang tongo do muya phainani. Ani husband khe thangjakno abo phaio, ang hwnkhe tabuk naina thang tongo da bwswk mankha. Bo tongkhe to ang tei muya se phaina nangya, bo mang phai paio. Khumo hapolok made mano. O jaga bolong bwtwi nuk sinani. Agini wala pero. Oro bolong twi nai mani. Perkheno sijak liya. Bes pergla takle aswk hatai bolongo. Tamsa sopong sopong. Tamo sopong sopong khe tini khe. Sibuk rok tong tini khe bolong. Kere. Wasuni muya se phaina muchungmani, hakhe tei kotor kotor tongwi khna. Muya lok thangma khe ta naijaya 4-5 din kha bwla, hwnkhe eko aswk phaisa wngo, bo phai se twi phaibaikha, phaisani phaisani no. Nogo se thangnai tonglaikha do, tei tamla khainai bo phai se paibaikha hwnkhe nogo thang tongo ta. Phaisa bono muya lok thangma khe. Phaisa to mankha. Ang doro phaisa lai bonai khe. Mukhe bege khe chaya. 4-5 din kha muya chaya. Tabuk hwnkhe khoita ono kisa thang tongo do. Cheraini manwi rok kisa painani, khata rok, kolom rok, hwnkhe tei kwbangma chajana manwi rok bo painai. Hwnkhe aro thangwi teisa phunuknai norokno tam tam rok bo jaga rogo hapmani. Eko nahadi kheto awar borokni, borokni khe bwswk naithotok khe tonikha mai mang kupulung khai. Chini ayango hwnkhe musukni jala bai mai rok borok khaimanani berai ri bo se marakya. Bong norok hwnkhe eko nahadi ba kwthwng bo tongo, kumun bo tongo, baksa hwnkhe ba rajak ekdom naithotok. Sokphaikha tabuk hwnkhe dui ko chwng direct boi dogano haphaikha boi rok khatorok twlangna bagwi ta. Hwnkhe kisa tei bathak tongo tabuk nainai bathakmani pore. Je kam nangmani to jotono nahai paibaikha do, hwnkhe nahai paibai ayango rungjak, ayango tabuk mane bill bo khaisinai ta, ang hwnkhe achugwi tongkha ta lelawi. Tabuk khai home shop o sokphaikha, chajaknai manwi rok kisa pai twlangna bagwi, hwnkhe eko ang tabuk oro cake nai tongo, cake twlangna bagwi. Tamo tamo rok bo twlangma chano hinwi malik kwrwi bwla, hwnkhe tamo rok bo thokjakno confuse wngo ta, naimang naimang, tamo twlangna tamo twlangya, naimang naimang se langka, ekta jaga bathakgwi langka leo. Tabuk khe biscuit nai tongo do, biscuit twlangna bagwi. Hwnkhe bono bo kwcharo hoka saimanliya hwnkhe bono kwmangwi tongkha ta. Oro je nangmani nai habaikha tabuk hwnkhe kwbangma manwi no twlangkha o jaga o, thok rok tei kwbangma no twlangkha. Tabuk hwnkhe o jaga ni ongkhorkha, tabuk hwnkhe tei kubuni dogano tei kisa hamna se tongkho do, hwnkhe ayango hapsinai. Haphuru rogo teisa ang video khaikha hwnkhe bo phunuknai. Nogo se thang tongkha do, hwnkhe ang norokno teibo phunuk manliya, joto jaga o je hama jaga ni aswk joto phunuk manliya ta. Tabuk no nogo sokphaijak do, hwnkhe ri rok hwnkhe to kansalai harkha. Phungni mai chalangjakya thangmani. Koita basikha, 1:30 se baji tongkha, 1:20 baji tongo. Tabuk se mai chanai, mai phunma hai wngthaka kisa. Mai chanam se hinwi chalangya thangmani do. Norokno tabuk phunukha ang tam tam tongkha, nogo bo current se kwrwi. Chwngbo phaio, current bo sokbai thangwi rio. Naibaigiri ko, phehelai tonbaikha do, chajaknai manwi rok, thok rok. Abo se manwi kaisa kwlai se ko jaga yang twi. Gems kaisa paitwmani rutubwi chana hinwi. Abo se kwlai thangkha, bo jaga kwlaikha, town bisingo no kwlaikha, lama o kwlaikha, samle gari o to kwlaiya, lama o no kwlaikha na. Abo khe town no, abo khe bike bai phaiphuru kwlaikha na. Cake rok se tu chajaknai jat. Abo cake duita, ruti bo duita tukha, biscuit duita, thok Fortune. Butter, Gems khe thangte. Omo sabla mani baba tukhana ta fish curry masala rok sinani. Swkango tumani se chajakya. Hwnkhe obo kaisa tukha. Obo se chajakha. Obo. Teibo tongo do. Obo hwnkhe ani palazzo sumna bagwi, palazzo gana kwrwi khe ang tongkha hinwi palazzo sumna bagwi ri twiphikha. Solai solai, mane colour simi juda, bwthai rok khe jat solai solai aro kaham kwrwi hinwi ang bo aswk guri liya ta leo hinwi maisa je thamani teibo lengo hwnkhe ba. Tei kaisa tukha, bini hasa kuphur colour khai. O iko, obo hwnkhe nighty. Sob ri pura pure suti obo hwnkhe. Obo rok bai twiphikha thangtwi. Hwnkhe tei khata rok tukha ta. Khata kolom rok. Oro khe khata, khata rok dam bai sukha bwle, ba, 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 wana sukha. Bundle duk khe ta bundle kisa bai se bini tei kisa kom khe mano hwnwi. Khata tabuk mo hwnkhe eko 70 taka do, agi hwnkhe obo 50 taka rok haino se man thango ta, aswk rwjai hi. Tabuk khe 70 taka nang thangkha, 50 taka jar hwnkhe teibo se face kom. Oro 20 taka tabuk khe tukha. Tei boi bo tongo o jaga o eko. Hwnkhe tei kaisa tongo do, obo hwnkhe tabuk chajaknai jat chicken roll. Chicken roll bo tukha ta, jona kaisa chalaiya na hwnwi. Chicken roll, chicken roll do, obo hwnkhe chicken roll eko. Swkang rok hwnkhe paiphuru obo rok no rohorya bwla, tabuk khe rohor. Tomato ni. Tabuk se eko mai chanai tongo do, tabuk khai. Mui hwnkhe tei eko muya phungo phaimani nangno phunui riba bo muya ondoro, muya o hwnkhe rabra. Thaipung rok rijak denta rok. Dalok riwi eko rabra khaimani ta. 1:40 baji tongkha. Phungni bai kok bai ek ni kha ta. Emni khe phungo mai chakhai tang tei diboro chaya. Hwnkhe tini hwnkhe eko phungo chaya diboro chakha ta. Tamo chirikhokha. Mairok thanai thamai khe ta phungo songma ba. Current kwrwi mang, current kwrwi mang, joli sukha. Miya horo kisa phaikha, hwnkhe teisa watwi aphuru thangkha, hwnkhe aphuru je charge khaina nangmani. Tini hwnkhe sapung thasing khe tei phaikha chwngno kwrwi sani. 5 minute rok tei saimaliya, hwnkhe chwng phaio current thango ta. Hwnkhe tabukni bagwi aswk jora tini tonsinai, mairok chai paigrana kho, hwnkhe sari ko taisa malai mankhai malai phinai. Sanja kaham, tabuk hwnkhe eko bazarni phaidrop do ang, tini hwnkhe bazarni kisa phaima lerkha, 6:48 baji tongkha. Bazarni hati hwnkhe thaipung bwchlwi kisa, hwnkhe tei sosa thaisa, obo hwnkhe tokni bagwi aswkno tubu do. Tei horo hwnkhe songchanai te. Hwnkhe wakni bagwi obo kwrwi hwnkhe wak chaya hwnkhe aboni bagwi paima tubu ta. Bono mo 3 din 4 din rok chari ta hwnkhe bisi balogwi tongkha hwnkhe manam thango hwnwi balogwi aswk toniya bono eko 4 din chadro rok tubu ta. Hwnkhe arok bo swnamjak hwnkhe ba tabuk arok khe swnamsigrana kho ayang wak hwnkhe ada sanma saisi maliya wak ada ribai kobai arok swnamsinai khe. Hwnkhe dolok ani vlog aswk jora tini tonsinai do, jotono no hor kaham.